Atsala no pakta keu lange, ado kushape baye, nomno akiniu ighini shibo na sakeu. Ina pukap tsabzü. Ikhoni keu lono, ina ku kutope gha ngina tipau ye, long sasü küsa jenge gha uno pukap tsani. Iko no Alhou shikimthi, Alhou no atsala kivi ado kivi ningu küma tsüpsü. Ningu pelo hitoi alo kivi shighi. Kuposhu lupe kipu atsala no pakta keu lo aghi namu, ningu pelo kuposhu lono Alhou tsa chulupe kipu Alhou no ado kivi küma tsüke. Iko no Alhou shikimthi ani. Isina ina Alhou tsa pini akeu ye ovekeu lo, ovekeu Sunday lo ina Alhou tsa pivekeu tipau kikime lono pini shange. Ovekeu Sunday lo ina Alhou tsa pikeu ye. No ye akhi kilivekeu vecho Jisü pulu ani ipi angeo, o punu kithevekeu vecho pulu ani ipi angea. Nono akhi ipu Alhou ye kilivekeu, nono chuchokeu chumovekeu, nono shochokeu shomovekeu, tipau vecho no ye Alhou pulu ani ipi angeo, o no ye Jisü Khristo vecho punu kithevekeu vecho no ye Jisü pulu ani, Jisü pulu ani kea, ipi no ovekeu Sunday lo pe. Ike isina ina, tipau kikime lo chenge ni, tipau khathampi ke shina khathampi lo chenge, ina isina pioni chakeu ye, no ye khi theve aghi mthai, no ye akhi toka kümtsü kilive aghi mthai, ikemu no ye punu kitheve aghi ma. Tipau tsa pini chani. No kuchou no punu kitheve aghi ma. Koe uno no toka kümtsü achieve shive no toka kümtsü alove aghi namu, no punu kithemo na pa no kungha lo mo. Ti Nagami no, Simi no, kümanga keu, aveu za keu ipo kecho. Ipo hipau mthana pa kungha lo ni shamo kike, pulu punu pu, tihu ke kulo kilo khal mo vena pa ye, kuha ksapu. Akha kupu ju nye, Sunday kupu ju nye kuhani. Nye, aki kilo hani. Nye fasting lo ani, nye akümla ko sani, nye timi no kushila bangla toka kümtsü shani. Ikemu ino punu kithemo no aghana ba nye kungha lo mo. Te mütsümshe ba. Te Bible le bange, ningu lo Bible ani. Ku no mu ilo tsüne ko no kütsamo kike Bible no ku bange no kiba dolikhe. Ike na ishi pini shani. Punu kithe ipi akeu hipau ye mütsükhi ithimo na pa la. Ningu punu pimi ne shangine. No kuno kono Dilip Singh ithani. Dilip Singh je chulo. Aile phe kuno kimza. Ikhoi ka chekeu thiva ye pa ye. Ike ina pa ye lakhi ilo ye. Ye pa ye kishi kitsu chenge la mtha. Pa kuto ministry sha chenge la mtha. Kempa na guitar aghulo keu lakhi pe pu kimza pa ye phe keu ilo ye. Kepa wa ye lakhi la pa ne phe pa ye. Ekbar jonom loile, duibar muribo. Duibar jonom loile, ekbar muribo. Be thani modi. Utla ki puno na baye no guti kin thinai. No guti kin puno na baye. No ye utla ki thinai. Tipau ke ti baye ye, he kuchou kene. No ayi bola za no punu ke te punu ba, shino no punu ba. Ike bu no ahu kim thana no punu themo na ba no kungwa lo mo. Nono, okhipi kilime aghi lumi. Akümla ghoki no ye, ishi peghe no lakh lakh crore pa msa khe mtha. Akümla kivi no ye kutomo shi aghi no tsikini, jekini, no ye ghono pak takeu timi no, timi hethelo, timi no ujukelo, no ye ghono pak takeu alu keu shi aghi mtha. Ikemu nono punu kithemu no aghana pa ye, no kungwa lo moe, no adoe. Nono tsa keu tipau ye ado ke pani. See, Alhou ye la, God sees our heart. Alhou ye ningu lo jucheni na. Alhou ye owe pisa kisa ngina tipau juwa moe. Nye ikho kya kula kike, nong pishikil nong shibe, nong kutomo tsau na lo, nong kibe nang ibe nye pupu, nong manipulate nang ibe nye. Em ti kumo ke, nono tsumo, nono kapu tsumo nam kumbo na shibe. Le, nono gala ki de kum khala mo kine. Ike nono gala ki sha, nono pulo pini si pini halo, tsinye bana ba kike cho. Alhou no chiyo kümgha sü nyange. Ike we, ine banye. Kije kije ki bibe tsa kina, nono punu kithemu na baye, no ya dowe, nono tsa kiwa dowe. Kije no Cornelius ghili apostle miyakhe lo chighi lo philva. Cornelius ye paye sipahi kije mla kike. Ike paye akümlü ghotsü, paye timi kimiye la, tsükini jekini pakta keu shi ache pano che. Ike Bible no apostle miyakhe lo chighi lo pi akeu ye Alhou no Cornelius ngulo ithulu e. Pa kümlü gho tipau ithulu e. Ipu pano Alhou tsa keu, pano pulo pini shipu tsa keu tipau ye, iku Alhou tove pano. Tighenguno Alhou no Cornelius mlo ithulu veke. Ikemu Cornelius ye punu kithemona akeu tipau ye Alhou ye itani. Punu kithemona pa kungu alomo. Tighenguno Alhou no Cornelius lo kungu mvechono. Ntazü, Peter lau, ulo epi pana aza tsa. Kushena mu, Alhou tsa chulukeu vechono, punu kithemona pa ye kungu alono shabono shi. Ike pa ye tsanye, pa ye akümla kivi shanye. Ike ma akümla kivi shanye, amlo ghi achipi lo ngwani. Ike ma pa punu kithemona pa kungu alomo ke, Alhou no pamlo ithulu vepu, pana tsa keu tipau lo, Alhou no pamlo pishi pulo ithulu pu, pa pelo Peter lau upe pu, Peter vechono, Cornelius eno pa kipu lo muko ye punu kithelo. Ithulu amo ti. Ikene pai keu ye, no ye tsükeu ye, no ye tsanye, no ye kümza iki pe tsakhi ve. Ike no ye aja aja no tsangyo. Timi shi pe nyo no tsangyo. Ono kuchokcho na mlo no tsangya. No no kuchokcho na mlo no tsaghi, no no kuchokcho no kuphi kümla mla ghi mlo no ipe tsakhi na pa ye, Alhou no mlo ithulu ke golo kilo, no punu kempi, ike no ye akümla kivi shaghi na pa ye, Alhou no omlo tipau achipi shaghi tipau. Pani hethela achipi kalve pene aye right standing with God. Achipi kalve pene Alhou no alaghi khakhi tsinani. Go pela Alhou tsa kuchou tipau chulupu punu kithel pene ye. Kemu no chulupu no punu kithemona pa no kungu alomo. Ye shipin shanye. Simqo eno Nagamqo. Kuchou no amlo no ipe Alhou kimi kimi kutomo ani. Azkini shipu, akighini pena pa ye Alhou tsa, Alhou kümla pena pa ye, tsün shikeu, jen shikeu la, Alhou kümla mlan shikemi ke kutomo ani. Taono ni Alhou tsa kipi mko ra ka mkhu jike ipo yo. Timi no azkini shaghi, timi no pulo pini shaghi, ino Alhou tsa kuchou pitsümona pa ye, timi tipaqo ye paha vene shana shipu e. Kemu timi no azkini akeu lo, timi no pükapütsa akeu lo, timi no kuchou mlo khapupu, Alhou ithini shi akeu lo, zikini tipau apighi akeu gholo, Alhou tsa kuchou pitsana pa ye. Ye, aye khala ningu ite atsa ketsa. Ighono religious country atsa ketsa, South Korea. He panongu ye company lo mla mla pu, kichimi shivena pa ye, eitha Alhou kümla shivete pu, aye khakümtsi tsana pe, panongu ye khelukeu pisa tipau khapüsü, Alhou tsa piu nye pu la. Ipu, ado khan inbujo South Korea lo ngo cheke, alaghi la kümtsü la ka line line shimu pu, kaku Alhou tsa ye pesü, niku kuholo ighi lo, hila ighi lo, akighini shi tsüni kitito ina chito, ina cho. Ine pini shaghi ye, ni Nagami ghi, timi no Alhou kümla shin shikemi kutomo ange bange. Kemu Alhou tsa kuchou pitsümo keu vechono, ine shi pini shaghi ye, Bible la tipau ye bange ne. Rome akhedo 10 ajo 2 ngo 3 lo ju nongu ye. Nongu no kuto itaghi i video lo, ina pu itaghi ini deni. Mutaki ini ba yona tava pu, YouTube lo search ke lo, lo pele ini de ben chanye. Ine pisi nge nongu inju. Rome akhedo 10 ajo 2, 3 lo. Ino panongu ghenguno ashepe shulunani ke. Panongu ye aghi lo khi Alhou lau azkini acheni. Ikemu panongu no azkini shi achekeu huye, kuchou kighithi sümo püzü shi acheni. Alhou no timi pelo palau achipi kalpe keu la, panongu no jukümghai leve püzü. Pano likhi pano chipiu shipe khinikeu phuau vekehu. Alhou no timi pelo palau achipi kalpe keu lalo, pano kono chemuve. Lo o nisimqo le beneve. Ye. Panongu ye, ighono azüni ani, azüni ani. Panongu ye ighono amlo lo pakta keu pulo pini keu ani. Ikemu panongu kuchou kighithi mtha keu ghenguno, panongu kuchou gospel mtha keu ghenguno, panongu Alhou tsa kuchou mtha keu ghenguno, panongu ye pa vene shani. Panongu ye achipi kala moe. Alhou vechono achipi kala kemu shani kela ye, alikhi no pükapütsa keu vechono, alikhi no, alikhi alo keu self effort lana, panongu achipi kala ye shau vai. Bible le ben shicho. Ene pe amu keu ku. Pi Bible le la, Nisim ghili ki, Nagami ghili ki, American ghili ki, pi Bible la ngiu ku. Kini ghili ki, Kumlhomi ghili ki, Aküpkau ghili ki, Akimkiu ghili ki, pi Bible la ngiu ku. Oni kyo kha, iki kha ghili ki, ningu la Bible lo jona bai thuna ngiu ku. Nge di Bible la tipi chana shicho. Ishi ningu aku ko ho no pinya keu nye, nge shi pincha nye, ni ko mo ko tipo, ighono tsakhe shi pu in pincha. Inya kemi ke kümtsü pela ipo tsakhe in pincha nye. Ningu aku ko mo ko no sha keu, ishi ningu Nagami ko, ene daga akhoto ni Nisim ko, ningu no pinya keu, Akukhomi no pimi akeu hipau ke. Ningu ye chighi saje offering akümla gho donation khalve masa keu no akhoto. Ningu tipau no akhoto shawa kene. Ningu ye tingu pisa ye akümla gho ye chighi saje ye luvetsü de shange bu ningu ye kuchou gospel kuchou Alhou tsa lo ku pe ange na te pitsi de sha mo ne shi ningu. Pitsa mo ne shi ningu. Akhomqo, ni ta pithanye, chula kemqo lo pene. Nono khise, khise tsaghi namla. No yo puluk themona bano kungwa lo mo. Ita bene no puluk themona kungwa lo mo. Ina ish pinchane. Nung Nagamqo ye Arunachal lo, Bhutan lo, Siliguri lo, Ingura tsada Siliguri lo, West Bengal lo, manye, West Bengal lo, maye, Thailand lo, Cambodia lo, kile kile nyunga lo hukum la chanya. Missionary puanye, timbela, timu khal sude bi nyunga puanye. Na khom kono la, Alhou kümla bena baye. Patta ku kahani ki betsane. Ine ship ish pinchane. No yo kai kini pisa kümtsü khupe timtsü pu pe wange mo. No ye punu thela ke mo. No tsike tsane. No puki kümla mla ne. Ike mu no ye kha kulu thul ba ke ma. No punu thela ke ma. Atsa tipau hipe ora khutoe. Puane, but if the giver is not safe, tsai keu ye, punu themo ve, khalmo ve na ye, keu kwa na ye. Le, tono nya, akhemqo, akholom la, kemqo ish pinshene. E tibul ki kholve tsiki mo na la, tibul tsumphilo na, atüza shi tim lakhi pelo, punu kithelve pelo. Kha kulu kini mtsumshe bislo, akukhomqo la, ani thi che tim pape che kile ve. No na bhi jaga na ba ye ni khomqo le ben, no ibile ngi masa. Ne kushino kungwa lo nengya. Ne kuchou ki bulbula nge mo kya. Ine pe agyu polo no pulo khamla na ba ye, ene polo pulo la mo no ka bi sasuk, isasuk, iribu isasuk tsani be. O no no pulo agyu po risk la khenwa. Khile gena, khile gela ye adjustment shibu lo gena ngem ku ngala ye adjustment ka yo. Nisim yela adjustment ye bona lo ge. Ningu adjustment shinenge. Ike bu kunga na adjustment ka. Tava. Tava. Kipulum ko. Kuchou kipulpul masade. Kuchou kipulpul mana ba umo gene. Umo ge. O kai gin pi khupesla. Tsiga namla. Kinim khami hili chule. Pana keu, pana pütü chekeu kümtsü je pesü Alhou kümla kemu tsüve kemiri, tsüve keu sahi chule. Kemini mla thibo keu yela. Luve akeu ko hu. Timna pi khupe Alhou tsüve akeu hu. Ikülve bu Alhou tsa pa bila pitsike mo ke bila. Kunga lo ungu lagi ye, hipo lagi lo nongine, ishe nongine, ipi pitsike mo ke bila. Alhou timi qo. Ni bo nongu la chak kai kümsü ben chane. Ishi asüdo hipolo. Ishi asüdo hipolo. Alhou tsa kipimi. Ningu Alhou tsa kipimi ni sübu. Ningu Alhou tsa kipimi kutomo no gospel kütsa mo bane. Ibu ningu ye. Timi kichikiu. Timi kichipu Alhou lau süngiu shau kha bane. Scarecrow, ithano scarecrow. Ningu no khalakti i isikelo, arima shosikelo, momku kena, yezi yerish sikelo, aphina timtoi, agau hanya ye, la. Khipu, agau hacha keu toi. Ningu Alhou kha pesü scarecrow lakhi toi pe ithawa kene. Nongu Hindi film jukela Gunda Boss, Dapana Boss sinya ye pathiu timi kije shoke kola. Egono community takra timi ko so kubu, timi timi ko pukhe khezanya ye boss sinya ye. Ishi de. Alhou tsa kipimi Alhou kümla kutomo no. Alhou kha pesü, Alhou vecho no, timi shikichiri. Alhou tsa pikemi Alhou kümla shikimi kutomo. North Korea. North Korea le Kim Jong Un pu no, ningu kümtsü na Kim Jong Un sta chilvana president la dictator. Egono pakta keu dictatorship shi je keu ningu kümtsü chilvana. Ino North Korea ghili chilukeu ye ishi chule. Panongu ye iti lono Kim Jong Un no ghili, apu no asüna ghili, shika cheni na. Ipu tipau kapesü Alhou toi project shi cheni na. Ipu North Korea mqo no kümsü chekeu ye, aye khaye North Korea do likhi kashi kümsü cheni na. Ipu panongu ye America ba nyepikeu ithani, ipu America mi ye pana ghi nyepikeu tipau, pano khajila pisü cheni na. Tishikeu vechono timi tipaqo manipulate shipu, timi tipaqo sho dictatorship shini na la, timi tipaqo dictate shini na, tishi brainwash, completely brainwash shini na. Ipu kirithimi mom, timi ghola ithivekemi, asho zümlu kuthul vekemi la, tipaqo no ithivekeu no, pukaptsa pu povekeu sisa ningu tipaqo kutomo chilu cheni. North Korea lono povekeu. Ishi pini chamo kemu la, ni simple ko ke tipau dolo ngini. Ningu ite dictatorship lo ngo ba. Ipu ite ningu kupulu pula nye ba, ningu kono, ni ko ni ho kumo na ba, ningu dolo kumo na ba, kita yo kucho kumo. Alhou ta sha kana mte kumo. Ni na kupulu chenge na, ni na kupi ke na, ni na kushi ke na. Tipau dolo kino kucho. Tipau dolo ngo ba na shi ningu ye. Tongo sim na sim dolo ke, pano ko ningu ko pu ningu kisha ta pa ngo ba na. Ye, apa pemqo kimekeo. Hulani ba khut la shove. Ntham. Hilani ba khut la shove. Amlo kimi kunishi. Khakulu yela, Jisü Khristo vecho likhi na kethono. Khuno mqo, khuno loji vecho no yene chap, yene chap. Ningu na mqo loji sha ke kulo kila, ningu ye khapili, yene shani. Ningu ye khotom, Nagamese tsano, Hindi tsano khotom ye shila, khotom shi ne shawa ningu ye. Ningu Alhou tsa jwa mo wa kyo. Pu ningu akoho lo mi shi tuno. Ego na khoto shi wa. Bible no kupya. Rome akhedo 2 ajo 4 le piu ye. The goodness of God leads to repentance. Alhou ye go na loi. Iba Alhou ye go na kikimiye kupu kinna chito ye. Timi na tipau ikhile na ba ye timi akha khaide na ne. Timi Alhou la wi khile na ne. Rome akhedo 2 ajo 4 la apostle Paul tipau tsa ba ne. Alhou ye go na loi ba ba. Aküksüm kam ne ibla e tishi gele. Tishi bena ba timi na Alhou ye go na loi bena ba ye. Pano kushi ngela shaho bena ne. E mo biwe. Bible lo ku bengele tipau biye. Bible lo ku pilapya. Bible lo pilapya. Alhou ye kimiye kinne chito ye. Kupu kinne chito ye. Akimi khive chekeu lo ha. Cross la thya gele de apo. Panongu ye ku shangela thake. Panongu kimi khive chilebe. Shupu sana yu kalmu ba kizo sele gele ye. Kuna akimi kha gena. Akimi kha gena atu lisho be. Nona akimi yena ba timi hati chesike. Chwe. Ata di vula. Ong kunyem kum khao. Ni ong kwa mo ke. Akini shik tegi vula ni. Shina puve ke. Alhou ye tito Alhou ni shicho. Alhou ye go na loi. Alhou ye go na loi. Bible la va. Alhou ye go na loi ke. Uno pawa lo kyu ghili timi ithile na pa ye. Palo kuto shida timi khai de bu. Alhou la uve chene. Alhou kyu lo ve chene thona la. Ikemu ningu no Alhou kapesü Kim Jong Un to kuheveke. Alhou kapesü dictatorship lakhi to kuheveke. Nono akümla ko tsubo ke ghenguno. Nono Alhou kümla shibo ke ghenguno. Alhou no kutsüne sine bani. Alhou no buhene bani. Alhou no uza hene bibge. Ye, khaghi dodo ita aghala mi chibo bam. Khaghi ye kaghape uwe bu. Pisa tije sibo la ba ve khine sine. Alhou kapesü tishi project shike bua. Ya Alhou ye kimiye kinne chito ye, kupu kinne chito ye. Alhou ye wona loe, muno na Alhou ye wona loe, bit mo ithile ki thuya la. Loe palo no puto simla. Loe Alhou kim loge, aye loge, Alhou kim sasu show pa ushin che. Aye loge timi kimi ye sasu kusho la inche. Timi lo kusanye pana phule unshimo. Ikike Alhou ighono loi, ighono loi, ighono loi, puno Alhou ighono loi, pitbo ithena ba ye. No Alhou kutalo ghola khnanye. No Alhou kutalo Alhou pusunanye. Keba Alhou ye hechekeu lo va ke, Alhou ye sakhi chekeu lo va ke. Alhou la unge, e la kirin chinge mo, akti kabes kithela sanoga, e ku hene pla sanoga, iza hene pla sanoga, e msanoga, ya, Alhou msakim pachiva kyo. Ikemu Bible no pikeu ye Alhou je lakhi ye kikimiye, love. Kikimiye. Kikimiye akümsa kumo kene, kümsa kumo ke. Alhou timiqo. Ningu pelo ishi pinchane. Alhou no ningu commission shipa keu ye, go preach the gospel. Go! Ulo, warning chilo, timi shik chilo, timi shik chi sagilo, sagilo bi pamo. Alhou ye khile tipo pamo. Tsakhi injune. Nongu pelo tsakhi injune. Khuala no okichipu Alhou lau ighi pene shi aghana ba te kucho tsaka. No, no, never. No ya akümsa lau no, no ya kirin shamtha. No akümsa lau no akolo mtha. Ikemu tipa doksho mo hine. Te pa vena bi. Alhou ye khile mo. Alhou kemqo vilo, ninguqo vilo, upu timi kichi sasila sakile be. Mo te khile mpa mo. Ikemu Alhou no pikeu ye, go preach the gospel. Gospel la pikeu ye kibem no. Good news. Kümtsa la good news. Sim tsala good news ebi pek dena ba kishi ganya. Asütsa kivi. Asütsa kivi ke tona atsa kivi kumo. Ine ado ado kümtsa la ipoko shikte tsala ba tim ne jo alo chumo. Ikemu atsa kivi kumo. Atsa kivi good news. News eba yu asütsa ke tona atsa kumo, atsa kumo ki. Kushe good news eba ne. Alo kivi sitsa pe si kane. Atsa alo kivi ne kamo. Atsa kivi pi ne shamo. Ikemu alo kivi sitsa. Gospel alo kivi sitsa pi ne shamo. Kuna alo kivi sitsa kya. Ampeu Jisü Khristo no cross lono paji pele vekeu huno. Ningu khine kümtsü lo vatsa panye. Ina kani pimvekeu, ina ike pimvekeu, ina akhine shivekeu kümtsü Jisü jino lo vetsa panye. Nono tipau lo alo, iye shi nono amen, ipu nono tipau pulana paye. No ye akhine kümtsü tipau ikhilu vai. Alhou, no ye khine khitse khitse mphikya. Ine ilo thogolo kila nala. Ine khipin veke tipau ye khine kipin tipau khitse khitse mphikya. Kumoi! Nono luma zakivi, Ampeu Jisü no cross lono thivekeu aji pele vekeu huno. Ikhine kümtsü lo vatsa. Ine tipau shopu thukhane. Ine Ampeu Jisü shopu thukhane. Ine tipau lo amen shane. Ikhilu masai. Ampeu no khitse khitse mphikya la. Kono kokho chine ne khima tsani. Khima tsa bani, alo no khima tsa bani. No! Ala tsa ke mo kyo. We have to receive by faith. Ephesians na kyo kini alo ta chene ke mo. Kongo lo ungu ye, Alhou kupu kini vecho le kina, akupulu vecho. Akupulu. Iya akupulu ye kukela mthana bala, ibu na kyo chikha kha la kina bala che. Kumu ithumla na kyu, kumu ithumla kyu time, ani putsa ke pipulu kyu. Ni Alhou ye ulo okhine khila tsana lo, okhine khila tsana ipi ule kumona. Ike Bible lana, ni khine khila tsa ipi Bible ne pike ku. Ine tipau shopu lani. Alhou ye khile mu, ino okhine khila tsane ipi mo. Ino Alhou sita tipau lo no, i okhine khila tsane ipi khaghi kena shabaye. Ni tek tolo condemnation lo ngona ni. Ni akhine tsasa shipa ni ku. Iwu akau küxü nongu ino xü ibi keu pasü tipau ithulu ye, nongu ebinenye. Ye pungkhano ka ebinenye. Ike ba lo ye khile mo ino alo ino khile khima zane. Ibi bile mo. Ike mo ino Bible ni ithulu keu ye, Ampeu Jisü Khristo no cross la aji pele vekeu vecho, ikhine kümtsü lo ne tsai, ibi ne tipau ithulu e. Koghengu Ampeu Jisü no cross le iku keu ye, akhine ghenguno iku ye, ina akhine kahana ba ye, Ampeu Jisü Khristo kusho cross le iku ya. Ni khine angi kono pano cross le iku ye. Pano cross le iku ye, kula kilo pano aga kulo gilana. Tabane, shipku ba zane, akhine ghenguno, timi na aka khashi je keu hu. Akhine ghenguno ape sha khapu je keu hu. Ino lo ba zane. Atsa lakhi, tetelestai. Finished. Tabai. Amlo di pike velo de. Asta tipau pikela ba sane ningu ye. Ishi ni simko ni nagamko. Alhou tsa hipau ye ko khive bu ningu ye la. Prophecy akhuto shu thava. Ningu ye, khuala na agu tsa bibu, akhine khila tsa banye, ighin jene banye, akse jene banye, akthi jene banye, tiu na akhuto shu khava. Khu, nomu hipau ye na akhuto shu mava. E Bible ki ku. Bible ke kümtsü kilangi no pa. Ilo vekilo. Ni sakeu titono. Pana khoshire shikilo pana pe. E China yeghi yela Bible ata chu page laki pela bo kike sikhivena. Pocket la sibe ngopu, mumkhile kela sibe ngopu. Ti pena, ti po vecha na lhupul kime anye. Ken nengi na gam ko yisin bo yela Bible ye. Kila ngela mta yuku. Sunday la kusuku, luki shau kumsa umenya na la Bible kusan bu khapu wa nyotono. Bible pha mo wana she. Alhou no niptsa ngi Bible me tono putsa ne. Kushe nyung ye timbela Alhou je kume bu niptsa venya. Ye professor kuto kubo mamu. Ye professor ka kuto. Ike ba Alhou tsam thawa ba professor danger. The most dangerous ipu yoku professor yoku. Ina Alhou tsam thana ba. Me ke ye athu hipau le shipin chango na ike bu professor be bu jadu to ishike bu kuto manna. Pass ne ban, fail ne ban, Alhou no ogjo sadi shikela ban, ogjo sadi shikela ban, ikhabela ban, kimela ban. Ti Alhou tsak mo kiku. Ti Alhou tsak mo. Nye sim ko bela la shipin cha kiu la. Ado khan post ne bin cha nye. E kitau tsa kin tsa khima ke bin cha nye. Ipa tu shi Bible le de ro ne bin cha nye. E simi ayo kula je ajili kum tsa kum tsa table la shilungo pula. Public no kumo kyoku, nyungu Alhou kempo no ke. Table la kila nyungu sitting shepu nyungu la Alhou talo ku pe nye nyungu Alhou talo jinye. E Alhou talo ide lo ma sakyu kwa. Nyungu no ke nyungu no kimi kini ye la la. Nyungu timi ko ya Alhou ku zi la la. Pa kha ba. Pa kha ba. Alhou ye tishi penye nyungu kul pe pa mo ke. To ne nya akho bo le penye ne. Ya chibi kumo ke, ya chibi kumo kwa. Eno no kitsa nyemla kitsu la, tiba do tisha mo kwa ina Bible, no Bible pilo. Ina Bible pilo tishi pipa mo no Bible pilo. Pilo. Pimo bo. Ka ku bigela kumtsa la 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 tsibungela. Timo ku lo ni sasungi la sasungi na che. Oi, akhomkho, ningu Alhou kemko kimele, ningu gihule, ningu khilule, ikemu ningu pesa Alhou ala khiyele. Alhou ala khiyele. Nyano vule ba nye, ni khomkho vule i pesa Alhou ala khiyele. Nya Alhou kumon shi, nya kemke nye, ina mbiu shiwena ba ye, ina mbim shiwena ba, ina lung shiwena shi. Alhou timiqo, e theyela, tsükütsüvai shipu Alhou phuchekeu lo kea kini. Adoghulo kiye Bible la bikeu tala. Adoghulo kiye pulukhoi vani. Ikthi ye, ikthi tsala ye, ithe kumamta, thogho kumamta, nyambe, rotsi nyambe, rota chambe, akhem khamta. Ikemu ina kije, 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 kha, kena mo. Ina kuchou mtha no uve keu tipa kikhi khai. Kuchou kima sa Alhou timiqo. Ina thogho thive kemu shayanam. Ina ahin thive kemu shayanam. Ina ighin keu khile, ighin keu pele thive kemu shayanam. Ina Alhou tsa ithilve pu ina kuchou no kulu thelve ana pa. Hau alo kiu kiu. Alo kiu alo nya ki. O kithi tsala ye, opuni keu tsala nguna kiu vana shi. Le. Ningu kuchou kipulu pulana pa, ningu kungu alo nya na shi. Ningu Alhou kemqo no, ishi asu de hipolo. Punu kithei bo akhuto shi tsümo vai. Alo kuto khikte, alo kuto akhi kilikeu, tamul chuke, pan chuke, akhipi chuke, e te alo moe. Te alo mo tsa, chuke bu kumoe. Ike bu gospel ba ke kütsüle, punu thengyu ba kütsüle. Kishena punu thengya. Bible lo ku bukya, punu theng ku bukya. Bible lo ku banya. Nyung kümtsü Eden mele tibangi hu. Adam vechono nyung kümtsü tibangi hu. Chukene. Chukena ba ye thinen putsane. Alhou ye mki chemo keu. Pikeu vechono Adam ye thine kena. Adam ye aghungu thine ke. Tongna Alhou ni Nikodima bla Nikodima. Punu kithemo na ba kungwa lo moi. Nikodima ye timi kivime. Timi alo keme. Ikemu punu kithemo na ba kungwa lo moi. Kishi punu thengya. Aghungu no punu kithema sa. Kishi no punu thengya. Jisü gholo no thimelo. Eno Jisü gholo no khoithelo. Kishingya. Jisü Kristo no ikhine ghungu no cross no thiva sa. Ina tipau show pulani. Ikümla la nya khamla. Ikemu Jisü no love tsike ghungu no kungwa lo nanya. Jisü ghungu no kenya lo khitheshiva. Ina ikichil no shokane. Rome keno chighi ajo tukuna pe. O kichil no shipe. O mlo no pulana pa. Ina o khalvets nebe. Bible nebe. Kishivengya Jisü Kristo ye impiu ke, ilhou ke, Ikhakulu kepi. Ino tipau shopulu vene. Yo, kukili keu kilimo kitsa paghile. Atughishi hi thive paghile. Atughishi hi puluve paghile. Nono kuchou hi thive na ba, kuchou no khakhi phe na ye. Nono shimtha na chekeu, nono pipin chekeu, nono jupin chekeu, toka kümtsü kili luve na ye. Nono pulu kitena na ba ye, no kili vene ai. Otlaki, akibishi khopa ni timi ne. Ono sina nyungu lo kuheghi lakeu ye. By accident, ighipu kuhani pi kümsükelo. Nono sina video ipo chulagha ye. Ile, kishena kela mthapu video ipo chulagha pi kümsükelo. Alhou no intention apu opela video ipo chulaghi pe. Sina opela ile kuheghi lakhi pe. Opela ishi tsale bo vechena aghungu lo punu khelpu. Kungugha lo ulupenya ye. Alhou no, oku sase ghi akhil vike. Nyo velo kuchoi tipau ulupeni chani. Alhou timiqo. Ningu kümtsü Bible lo kido Rome akido 10 atsa 9 lo kido. Ikichil no shupe. Im nono pulupu, Jisu pesü iu shilveni shingalawe. Enya loksa ka khakhi chemtha. Nye, ikono timi na zikeu khakhi chemtha. Ikemu nye ishe Jisu pesü vene. Nye Jisu iu shepu vene. Jisu ka pesü iu shepu vene. Ipu nye, kungugha lo nye, nye kungugha lo mishivene ipi. Nyo pele pu pulupeni chani. Nono akighini mthana gha paye. Nyo pela akighini bo ipa peghi shipeni chani. Nono akighini bo shive kegho nono kungugha lo vingi pongide. Ikemu nono mlo no pulupu nono kuchino shupele va ghana paye. No kungugha lo vingi agini. Opela ipo ishi ipa peghi akighini shipeni chani. Impiu. Ishi tsala lono. No Jisu ye. Impiu. Ikhakulu kepi. Ine ikhilu vai. Ine pulani. Ikhine kümtsü. Nono cross lono. Oji pesü. Love tsai. Ikhine kümtsü. Nono shikimthe va tsai. Ine pulani. Nye ishi tsala lono. Punu kithelu vai. Nye aghungu ipunu tsala ishi ke. Atsala hipau vechono. Nye kungugha lo nyai. Ipi nye pulo nyai. Ampeu shikimthe. Ningu akighini chini. Hallelujah.